kuko nabonye bamaze gukunda ujya mukobwa ariko sinshobora kubisubiramo ushaka ngende naje byo gukubura navyo ari gukubura je cyanje ajya kurondera umwari reka rero basi rondera umwari ikibico ngo ngamu ikibico ngana muri kino cyaro ciwaje abarimu bose atari gusa muhisi mama numva ko yabikora abanoza je nta undi mwari buje ndasubira kubona ngana bariyo wegenda usora sanga rero baje tribande usangiye waba bariyo bye ya numuzibu yintu papa turahica ariko ndabona amazi yazindisa ageze kure reka ndabi ivyo ndategura kuko turafungura saa sita reka kino cibare nicyaje nawe none ayo ko imbaho ya gisite unje sishobora ko utwara amajeko ba mama utwara amajeko ba papa sabe bana kurindiriye wari mu nkubizi abantu bakubwiye bagomba gusohoka kare twishi tugumba kubagora zitwisiga udupudire bikini bikukaje usanga rero byadutebeje ashaba n'abatinze muragoye ko pisuko aho mukene ari kumara umwanya wose nanga simbona wisiza karungi beze mama mbona kafashe nakisiza umwanya gusa rero imbere yuko tugenda nukuri nagomba ndagushimire ku mpanuro zawe wampaye imana izizi kuhembere kabisa yani impanuro zawe wampaye ziragize icyo zimaze kabisa imana nukuri guhezagire cyane kandi gose guhezagire kabisa ku mpanuro zawe nanjye ndabyishimiye cyane kubona byaragenze neza n'ukuri bikagushimisha ukuri warondera ukakuronka n'ukuri wagize neza cyane ukabona umubi n'umwiza ubu natanguye kubona umucyo gusa kuko amanuro kawampaye wagize neza vraiment nani shino kweli haje rwose nkunda abantu bakora ibibi nkunda abantu bagirira abagenzi babo ibintu bidashoboka bimariki nta nyungu bifise nta kamaro kabisa uzugumana ku gatima nawe uvuga ngo waje no muri kurondera amafaranga muri famille yawe kwera ubigisha iyo ngeso ufise n'ukuri igizaho inkuye nanshikanye kabisa reka kucuma nabikiri wacu nyene mu muryango agatima taretse dufise twihute rero tugende mu isoko sawa ego buri gihe cyose tuje mu murima tugenda dushwana Jesi ndi mutama wabaye gute nukuri ugenda mu ibindi bintu tugera namahoro se abakuru meza ati ko dori yako nanje kukurondera yanka yawe iragwaye kandi rasameye iragwaye ewe yaragase rondera veterineri sibyo aina je agenzoziyo mumunsi wa gatatu sawa hajya mu kiraro sawa reka nsubire ku iraro sawa ijumbu byarahetse oya birasigaye bikaya mugabo bisa n'igomba bihere okay sawa nibiki ariko papa ku munsi ngena ndonye impuruza wishasha wobaye gute byarige ntangara nkumvira ati jewe ndi umwana wawe ndi gitora notoye ahantu ndi Jesse ndanatahura neza mbega wewe ndi muhungu mufise nta wundi muntu mubana hajye sawa imyaka yose ndakuzi nta n'umunsi ndigera mbona umuntu azanye n'ilitiro ry'amata mubira nta n'umunsi ndigera mbona basuzanye n'inyamatingo iyi ni yanka twabahaze none papa izo nka wewe utunze
ntazi niyo ziba ntazi n'iryo raro ririhe mbega ntubona gushaje wewe ahubwo reka rero ndakubwiye mbega nk'ubu wo kwitaba imana izo mwana kuba naziheze nushaka nitaba imana ndikora wewe nijyari wowe wigeze inka wewe wigeze inka ryari izo nka wazigeze ryari wazikuye ko turegera imbwira n'umunsi n'umwe cyo gituma wewe ndakubwira wewe umutwe wawe ndukora jero kuri jinde sinahura no kuri jiro kuravuga buri munsi mutaba tugane ndakubaza ibintu byawe byose ariko ukamisha unushaka kumbiza ukuri nari zo nka wewe wazironse ryari no je ngije biranashije sawa uracari muto tugende ndakubwira utajembere no kumuri je no mu murima je sinjaye jewe tugende muhira tugende ndabikubwira muhira uracari muto sinokwereka inga zanjye Papa ko wicurikiriye ngaha uri wenyine n'ibiki wapi kabisa je nta munezero n'umwe mfise ngaha nta kimwe kinjohera kuva aho muniragiriye akomuka ngaha nta munezero nta gitwe ngo mfise ndabizi kweri basha mbwa nawe rero zuragabanya ibibazo urabona imyaka ni myinshi ndabizi kuva aho munira yomokeye yuko wowe ugumuri mu bibazo wenyene nta muntu kivugisha ngaho indani ibuka yuko nanje ndi umwana wawe basi ibuke ko nanje ndi umwana wawe kweli ndabizi ko umwana wanje ariko unezerwe ndabizi kweli yuko munira atari yari usanga wapi ariko nk'umubyeyi wanje ndagusabye umbabarire kubyo nibuka nibyo ntibuka ku bintu byose nakubabaje nk'umubyeyi wanje umbabarire cyane ndabigusabiye ko ikigongwe hanyuma ndakwijeje yuko umunezero wose wawe wabuze ku mwanya muremure ugiye kugaruka nibyo ego asha nzogerageza uburyo bwose umunezero wawe uko wahoze kera ugaruke nanjye ndakubona uri kuratwenga udutwengera nk'uko byahora kera sindabizi ko uzabishobora kwera nzobishobora kwera ndabikwijeje byizere yuko nzo kugarukana umunezero wawe wabuze noneho wambabariye papa kweri ku bintu nagusabye ikigongwe kubera arabo nakubabaje ku byo nzi n'ibyo ntazi ibyo nibuka n'ibyo ntibuka byose ndagusabye umbabarire hanyuma undekera akazi kanje kuko kugarukana umunezero wawe wabuze ku mwanya muremure ako ibyo kuravuga bikwiye ku mutima cyangwa upfa kuvuga gusa nukuri ndabikuye ku mutima ubyizere ko yuko wewe umunezero wabuze ugiye kugaruka vuba kandi bidatebye cyo ari byiza cyo kubabara ndakubabariye gura umwana wanje murakoze kandi natangora bivuye ku mutima merci kwico hanyuma ibisigaye nabyo bindekereje ndaguhaye iminsi mike cyane umunezero wawe wose wabuze uzogaruka nukuri rero sawa rero urakoze ego kabisa uragerageza bamwe bine byo ushoboka ego naje kumbabarira nakubabariye kuko umwana wanje kandi agukunda ego n'ibibazo rero urabe ubigabanye kubera imyaka ni myinshi nibigutera ama stress ngaha tuze kukubura none kutamba hafi ko emeye kuzomba hafi ibintu bigiye guhinduka we nawe uzobibona sawa rero ego Mbega mwana n'ubu nta kintu wumva neza kweli mama cyo je nakwizeza ku masengesho ndiko ndakora n'ukuntu numva umutima wanje uruhutse ukuri kw'Imana nibaza ko tugiye kuronka inyishu kandi inyishu tuzoronka izo ari nziza ihangane ma wowe urafise ukwizera
kurengeje je n'ukuri namaze kwihebura oya ntuzihebure mu buzima kirazira kubona ko nzosubira kumubona mu maso mbone ko ari wa wundi nyene bw'Imana ku bubasha bw'Imana n'ukuri kw'Imana uzomubona kandi je numva umutima wanje uruhutse ati uyu mwana azoza muzomubona kweli ndakwijeje ntuzocika intege ntuzihebure Imana irahari kandi Imana irumva Imana irakora kuri kw'Imana numva atakiri jewe numva iyo nimviriye gusa ahantu yoba ari nca numva umutima wanje wose ucitse sinibaza ko ari mu ishyamba sinibaza ko ari hehe urumva nca nibaza mbega yari hose Imana iramubona ni Imana yamuremye kandi izomurinda n'ukuri kw'Imana izera Imana imwe nawe kujya nca nibaza mbega nk'ubu wewe yariye ndakumva mama genda gutahura ukuntu wakundaga umuzukuru wawe ariko icyo nkubwiye cyo ugiye kuza mu bintu nziza cyane ku mwana wanje ari mu kuzimu yobona nimba je soma Qur'ani nyeranda nkizera Imana yanje iri mu ijuru yandemye n'umutima wanje wose n'ukuri kw'Imana tugiye kuzoronkinisha ndakwijeje yaba bapfa bagaruka kuraba ibiriko birabera ku isi umwana wanje yopfuye arusha abonye iyo umwana wiwe ari atabona umwana wiwe atabona umwana we ataha muhira yokwishwe n'agahinda none Imana ikora ibintu byose kumugiye cyayo yabanje ati wowe nubanze ubandanye urwo rugendo hama bizosiga biraba mu mantuzo yibona umwana wanje yokwishwe n'agahinda isi izu ibigeragezo ariko nk'abana b'abantu kwihangana no kwizera Imana ibi bigeragezo bizohera imvira munyira ahantu hari n'ibyo arimwo munira ari kumwe n'Imana biramushikira ari kumwe n'Imana bari mu ishyamba imvura iramunyagira izuba rimwakireko ibyo ari byo byose bimushikira mama je ndakubwiye ari kumwe n'Imana yamuremye wowe ushobora kubona ko ari kure yawe ariko Imana iri hafi yiwe tubyizere gutyo turindire Imana izo icyo nicyo shaka kumva je uvuga kwizera basi icyo kiravuga ndabyizeye Ingoreka gusigara inyuma. Rudo! Rudonyo! Ni sawa? Nanda bakirega tu. Ndabona. Ingwini. Sawa. Ndabona ibikorwa ndabona urabirembeje. Abirembeje mugenzi. Ni sawa. Ni sawa. Rudo. Amakuru y'imisi. Turashimira Imana ko badusanze. Ni birebire cyane tutabona. Aho ni none urumva je naje burya rero hari ikibazo cyatumye nza ngaha. Uyu n'umukobwa mushikanje yitwa Dusabe. Yitwa nde? Dusabe. Dusabe. Umukobwa mushikanje. Okay. Wawe ndi mara zanye cyane. Oh yeah, yebwe mushikanje cyagiye twaje. Urabyibuka? Ni imyaka myinshi. None muzee. Ye mutama Rudonyo. None je ko kugira mwana wacu yasubiriye kandi kugira kugwara. Ubu unye akuze. None we nta nakimubizi koko wapi.
Uyambwiza ukuri. Cyo twamubuze twarondeye mugenzi wanje. Urazi byose twara dukora. Ibyo narahebye kera. Ubona nambara gusa. Ibyo narabihebye kera. Kera hasi. None basi nta kuntu basi dufasha. Tukaraba ko yoboneka ukamufasha ukamuvura agakira. Oya. Ibyo narabihebye. Oya mzee, oya raba nawe nukuri raba mzee raba nukuri. Nubona bijya bintu ubikoze ukabihera ushobora kubisubiramo kubera iki no ndabisubiramo agace kanje gatakagera oya ntana hamwe kaja mzee nucu uhamagara baba ubona haje abiteye muri byaragiye ubungira byamaze gushika yamutanganyika narabihebye kabisa mugenzi wanje ibyo narabihebye dusa narabihanduza kuronderera je narabihebye kuri nari kugufasha bre Sokurikira gusabye ko rudufasha. Nta kintu wafasha. Dufashe nyambuzi kubishoboye n'ukuri amavi yanjye ndimusubize naje sinshaka gufa. Naje sinshaka gufa. Kabisa ibyo narabihebye raba shabuze ko bishoboka. Irabira mu mifuko. Dufashe raba umwana dufashe n'ukuri. Ariko nacyo. Kiriho urabona n'ikimenyesho kiriho. Twagusabye isoko n'ukuri isoko rudufashe. Nuko nakubwiye nuko nyine. Nta kintu sinwabiri. Ibyo tarabihebye. Kera habise. Narabihebye. Dufashe narabihebye. Ntabwo mbwira dufashe. Yansi. Apana na dufashe. Tugende yansi. Ibyo ni bya kera. Tugende. Narabihebye. Mutahe bro. Tugende. Taha kabisa. Ngarudo. We rero ndabonye yuko. Oya brema. Uranse gufasha umugabo mugenzi wawe. Oya none kwangiki. None uzi watu waratuvuga. Nacho. None twara dukora. Sha ndababaye mugabo. Nukuri. Tarabitaye. Nukuri ndababaye Rudo. Ibyo rero bihebekera. Ndababaye cyane. Sawa ntacho. Jesha kumenya bino biganiro wamufitanye n'abantu buri munsi. Je mbonye nige tuje mu murima duhura n'abantu bakaganira ndazi nyuma nkabona bagutunga urutuko. Ndakubwira ati muta mbwira ivyo ukora ukamisha. Je mbonye ngaha abantu bagufukamira bakubwira ati dufashe. Byose ndiko ndavyo bamagaza ha? Ukabona ati ngo yaha uyu mwana wanje ntakwiye mutambwira. Umbwiza ukuri ndakeneye kumenya ukuri. N'ukuri. Ushaka kumenya ukuri. Sibyo ubukozi. Ushaka kumenya ukuri. Ubukozi. Je nitwa nde? Je papa wawe. Urarizi izina ry'iwanje. Umutwaro donyori. Ndaza gisagara cyonyene. Ako gasagara ubona ngaho. Na muntu numwe yaranyurira nje aza yicare ku gatwe kanje cyangwa imbere y'inzu yanje. Nta muntu yaraza ngo aje kukinira ajya mu rupango. Ari muso arigeze kubona abantu baza kukinira mu rupango rwanje. Aho ushaka kuvuga iki? Komera uyu mugabo. Jewe. Nari mugabo kera. Sawa? Urabona? Ndibona umutama yaje ngaha. Uyu nyene. Umutama yarigeze kuza namushikiwe. Uravuga canje mvuga. Ndashaka kuza mwana umuti okumwomora ze mugira. Kugira urugo rwanje rugume neza ibibazo bisambuka. Kugutinya no ngutinya ibikimera. Ibyo gusa. Bika. Afogati. Sit.
ugatambika imbere y'umuryango agira atambuke kare kare ubu uramucunga atambuke gusa atatambukira agasinze ntagaruka mu rugo murakoze cyane ntagaruka mu rugo